Саха сиригэр яблоня маһа үүннэрии кэнники сылларга киэҥник тарҕанан эрэр. АГАТУ үлэһиттэрэ өссө сүүрбэ сыл анараа өттүгэр маҥнайгы отонноох маһы олордубуттара. Холонон көрүү үчүгэй түмүктээх буолан сыл аайы яблоня ахсаанын суордун элбэтэн иһэллэр. Билигин университет тиэргэнигэр сүүрбэччэ яблоня маһа үүнэр. Сиһилии Ирина Гольдерова сюжетыгар көрүҥ. Дьокуускай куорат киинигэр яблоня мас сибэккилээн турара кэрэ видеота куйаар ситимигэр тарҕанан элбэх киһи болҕомтотун тарта. Итиэннэ бэрт кылгас кэм иһигэр дьон сөбүлээн кэлэн хаартыскаҕа түһэр сиригэр кубулуйда. Бэрт аҕыйах сылынан маннык мас элбиэҕэ диэн агротехнологическай университет иһитиннэрэр. Дьокуускай куораппыт маннык дьэрэкээн кыраһыабай яблоняларынан туолуо диэн АГАТУ үлэлэһэр баҕалаах. Университет тиэргэнигэр бүгүҥҥү күҥҥэ үрбэччи мас үүнэн турар. Мастарга чугаһаатахха сыта-сымара үчүгэйэ, көстүүтэ кэрэтэ киһи хараҕын сымнатар. Мас билигин саамай ситэн силигилээн турар кэмэ. Саха сиригэр яблоня маһы үүннэри кэнники сылларга киэҥник тарҕанан эрэр. Университет үлэһиттэрэ өссө сүрбэ сыланнара түөр маҥнайгы яблоняларын олордубуттара. Итиэннэ биһиги кыһыммытын тулуйумтуо эбит диэн санааҕа кэлэн сыл аайы ахсаана суорда элбиир. Билигин яблонялаах саатынан күлэйдииргэ саамай табыгастаах кэм. Аны таһынан быйыл эмиэ ити кыра яблонялар олордубуппут. Ити быйылгы олордубут яблоняларбыт сүрдээх үчүгэйдик ылыннылар. Ол онно эмиэ 5-6 штука бар. Оннуттан бу территориябыт яблоневый саада Саха сиригэр оттон саамай мин санаабар үчүгэй. Бу үүнэн турар яблоня өссө күһүн ас биэрэн үөрдэр. Ону хомуйан барыанньалаан джем компот оноруохха сөп. Элбэх паһибэккилээх бу мантан барыта куоппаһырбат. Бу мантан холобура чэ биир бу өлчөхтөн 5-6 эрэ хаалар. Аха сөп барыта маннык куоппаһырдыбат буолаллар. Яблоня мас саха дьонугар саҥа көстүү курдук буоллаҕына, атын мастарынан сибэккинэн көҕөрдүүлэтэ киин куоракка тиһигин быспакка ыытыллар. Быйыл бу салааҕа улахан былаан турар.